Benvidos tamén todos os demais parentes. Non hai como merendar entre colegas mirando debuxos e sorpresas con xe de Xabarín Club. Moi ben! A carta! Balanza! Estás ben? Sakura, cazadora de cartas. Quen é? Quen me chama? Sakura e o misterioso libro máxico.